Welcome back to the YouTube channel Malani Cameras. About Lindy Billionaire Ja. Hey, I think I remember one day in Taina TikTok live in the Nesta the Black Teacher. So tumakambe nankani zino zosena siana and the billionaire Ja anandirengetsa kwambiri like undirengetsa kuti talongoswa nebwezo kuteka banji niyo mukututsa kwanino kuti amene amapanga zawo chifamba aja makuti amene aja like anali very curious like amafuna adziwe zoti chimachitika nchani like why nkhondo why is this kumachitika kuti woipa ndani nanga who is to be blamed zinzambile mbiri then malongosola komabe actually the guy amaneka zoti sanali convinced komabe anali yoti very curious kwambiri amayankhula kwambiri kumana ndiuze bwino izi ndina ine Nesta Black Teacher and timakhaudi timalongosola zina so yeah anyway afterwards zinapeza kuona kuti I was so shocked naona ma videos zake panopa awiri and amayankhula nkhani kuzana ndi amayankhula zokuzana ndi Trump komanso zomwe zikuchitika ku njawo and I was so impressed. Okay, chachitika apa chino kuti pali chinthu chine chake chimachidwa the matrix okay anthu timapangidwa programmed anthu timauzidwa like for example munthu kuti achuke pali gulina yake nthu limatenga munthu uja kumuyika pa front ndikumangompanga play ma TV station machani kumangompanga play internet kunkokomeza algorithm kumangokondela iyeyo akafuna ziri munthu afuna muchukitse right so image mchidwa matrix so you have to iweyo ngati uli 10 you have to skip that iweyo uzifusa mafuso uzizifusa mafuso kuti izizi izizi mpaka magazi kuti banji osangotsatira kuti bola media kundiuza kuti chako chakuti koma iweyo ba ukazikhala pay ndikumati nkomapanga question koma kuti izizi zimene zili abazi izi ndizoona zimene akambazi for example na Yesu anakamba nkhani yakuzana ndi kupanga report mina apangira ma report anthu news like upeza pena ngati alemba kuti okay ana kuti ana achikazi amene anali ku school ku elementary school ku Iran okwana 165 upeza news alemba kuti amwalira afa are dead right komano is it true mobeza kuti news yo sikutero news yo ikwena kulemba kwa zoti ma Israeli ndi ma Americans apha ana okwana 165 koma wacha mpanga void zimene zijazo kufuna kupanga create china chakeso tingoleka zoti Iran munkhondo imene kuchitika yaphulisa anthu mwina ma civilians anthu osalakwa la phulisa anthu osalakwa Israel imalemba ku America amalemba Iran yapha ma civilians Iran is killing civilians in Israel alemba choncho right komana ndufuna mupange check even nkhani kuza ndi supreme leader mupange check ma headline ose check Fox CNN BBC mungu panga check niyo mupeza zonzoti supreme leader Ayatollah Ali Khamenei is dead Mandoda kama Khamenei is dead. Why? Ayatollah is dead. Chifukwa ino kuti afuna upangane control. Chifukwa ino kuti kurana nokuti Netanyahu ndi Trump kama da Israel ndi America yapha supreme leader wa Iran. Ndekuti zimapereka bad image. Zimapereka picture yoyipa kwapiri. Ngakhale kuti wo kumbali amanyadira koma safu afuna be apangebe play kokhala good guys nde sanga nene kuti amauza kuti musana kuti tamupha nene kuti wamwalira supreme leader is dead like my headline mungu panga check supreme leader is dead anthu amene amwalira ka aphedwa ku Iran kuja even anaja inali kuti anaja amwalira on air strike koma Iran ngakuti over basiru ndemuona baba pali nkhani kuza ndi
akuti panali nkhani yokhuza ndika Trump amafuna kuphedwa nkhani yake ndi afake ndithu akunamizana akunamiza kuti okay Iran chana akupeka amene kwapo koma achita kulemba kuti Iran imafuna kupha Donald Trump. Iran imafuna kupha Donald Trump. Come on. I don't know if you're getting me. The matrix imaenda jenshija. So you have to skip. Ugwena ubanga skip. Uyosa kale gulambuzi. Fambuzi zimangurani zimangotsatira. Usakale gulambuzi. Koma na utulukemo uyimebena bage pa ndo uziganiza weka. Ukaona zinthu pa weka uziganiza pa weka. So this guy billionaire, I mean billionaire jar, I don't know if it's like, but billionaire jar is very brilliant. I mean, Nduwanzero is a Christian guy, and akawana zintu, amakabanga question. And you know, that time Benanka Tengesane, what I say, Takamba Buno Zazmino Zuma Jitigas, for when Gazoti so bag in America bunch, bag radical Islamist, right? And time I knew good this guy ndi muntu amene ali very curious akufuna afufuze kuti kodi chuchitika njani. And that is good. Muntu akamafusa mafuso umuntu mmene ndithu zimakhalira kwenako. So you just have to answer and komambe ye kanapanga check nkupanga check fuza bwino kuti akulu chilungamo chake ndi chiti chilungamo chake ndi ichi. So pali videos pali video imene wapanga and actually I mean awongopanga speed ma facts wakauka ma facts like chilungamo chetu chokacho kamupeza pa TikTok zina kama billionaire ja handsome guy. Guys, thank you so much Malawian cameras. Kulabu mosoka bwanji billionaire here ndizosegesa kuti anthu ambiri akuti America ikumenya Iran chifukwa choti Iran ndizida za nkhondo ma nuclear weapons. Then kandi kusifusa kuti nkhondo iyi I think is kana kisimene. America of course kupanga insist una kuti akulu wawo ani ma nuclear. Talesa safuna kukumva kuti asiye kupanga ma nuclear weapons. Kodi America ini ma nuclear weapons angati comparing ndi Iran. Israel ini ma nuclear weapons angati. Ndiye kabla ku China ana wangati. Kodi ku Russia alibe. North Korea ali ndizi ma nuclear zingati zina amaja kuziyesa kuzipanga showbiz. Ena kuti ayi ngati neighboring country Israel ndi Iran, I don't think my neighbors amagona tulo samagona tulo ma neighbors kuona kuti anzawa wanga ma nuclear ndezima kazi wao sokoneza maganizo kuti amwenye siona zangu wa polisi. I don't think Iran iko zakubida kukango polisi Israel kwenda chifukwa. Kodi nkhondo yambisa ndani? Nkhondo yana yambisa ndani kumbeka. Nesa yambisa ndi Israel. Hey, unaka kuti I think when Islam no. Inesinto kamba zachipembedzo abaye. Iran imene siya nkhondo. Israel kwenda kusiya nkhondo. US kwenda bangi support Israel nkhondo. Taona ni senator uchi wakulu wa nkhondo uchi. Angugwira mene uchi akuna kuti no, if sifuna nkhondo ya sininga menyi nkhondo kumenyira Israel. Angwira police manager wamba kumukanka. Foja ndo kamba zimenezi. Foja kamba chilungamo, safuna kamba chilungamo. Foja anthu acha. Akufuna zimanga support zinto zoyipa. Zimapanga Trump apanga zinto zoyipa. Amene kusupport bazikula basi panoba anthu ku Africa, anthu ku Malawi. Akusupport zinto sakuziziwa fana nkhondo simukiziwa. Muwafusa anthu amene akhala ku nkhondo. Kuni nkhondo makhala bwanji, nkhondo sinjinde masewera. Kuni nkhondo yolo ku Malawi je kugwema bomba. Akula pane mungu zazindikire kuni nkhondo samasewera. Israel kuchali kula Malawi. Kula zibali atu ku Israel kucha. Muneso ku Iran kucha kuchitwa bali atu. Kuje ku maona ku Dubai kucha kula Malawi ambiri. Mabomba osanja amene kula mene kucha. Muzeri kula zibali atu mene kucha. Nkhondo samasewera. Sininga support nkhondo. Tifuna ntendere bazikula pasi pano. Ndemo kamane ba social media mwanu kumati ya hii. Trump chupanga bwino, Trump sakupanga bwino yayi. Trump apanga zinzura kuika. Trump banga zinzura kwika. Palibe wamene anga support even ku America kwanthu sakun support even ogwira chino boma mwake momu. Sakun support nkhondo ndiyo la kwika. Ma Muslims ni materialist ndi plan wash mena anatipanga nali mangati fitizi kupita kuti ma Muslims ndi anthu ankhondo. Koma sisi choncho
anthu acha amakhala kuziteteza okha fana anthu acha amafuna aphedwe ndiye Americans anatidwe mafuta akuziteteza. Mukapita ma social media mukumaona anthu akulemba kuti anthu akirani amafuna kumupha Trump aitembenuza nkhani. Ndizimene apanga America imatembenuza nkhani ndikuzika zinthu pa news alese kumazikhulupirira kuti zinthu zinzona. Nkhani ametembenuza nkhani je imatembenuka ino mukuzamati yes izi ndizona koma ayi sisi choncho ya apapa wakuvazimva ndimanena kuti ngati sumaziwa America ukuze kumona ngati chicho semeu kamba ndiona ndi America mene nesa America ikuti ikumenya Iran chifukwa chona kuti apanga ma nuclear bombs komanso fachati boma lawo ndilankhanza nde apalida woyamba amene anali supreme leader wawo abwera wina mupha afuna phe anthu onse malida lawo onse ndefunso kumana kuti leader amene angabwere pene papano amene iwo akuti ndi wabwino ndi utiyo ayika ku America nde point yanga kwambiri simene koma point yanga kwambiri ndi ili apapai akuti Trump atamanga survive Iran assassination attempt as US government issues update. Mona ati chimira kumenyera Iran for you know kuti inkafuna kumupha mkuluyu. Ndinagamba kale una kuti munthu amene someziwa America ine sinu kamba za America ngati kamba za America sinu kamba za in general anthu koma government yako ngati someziwa America we ingokacheti usankhule ifuka magaiza wao ama yankula zinthu pa media zinthu zabosa ndekuti ngani iye ili pati pose aiponya pali ponse ma alipira anthu ama media wakuti ailengeze kuti ngani ndiona anthu azikhulupirira moti ni muona pa page yake sona kana funso ali ine ndi zaka 5 kama nali am 5 kumana mangonama kuti zaka 5 ndifande fuse kodi chifo chani America ikupanga attack Iran unake kumayankha kuna kuti akuti Iran imafuna kupha Americans komanso Iran yakai kupha bale ya 50 years ago ndemuti akuipa fojana kuti kwenda kuipa ndekuti Americans sali safe ine ndai kakomentanga kuna kuti mukuna afanko auza na tuchingamo America chimene ili mwana ayi muzeni kuti America ndiziko lotere ndemufuna ndizo kuti maiko sio amene America akhala kuibanga akwa bomba akwapha anthu maiko sio amafuna kupha America no nde amene samayezo America amadumpa kakere akunyadira kuti adadi amasopo salesi wazikolo salapansi koma America imabwandi propaganda imene iwo amakuza ndikuna kuti ziko la Malawi lifuna lima detectors adi sibazikolo salapasi ndikubira kuti Malawi ndi ziko loipa kudali aipanga accuse Malawi Japanopa akuze kubanga accuse Japanopa kunali Malawi banga manyuclears ali sakhulupirira kuti ndizonadi ndi mphamvu zimene America zili nayo adapanga brainwash anthu ambiri chifukwa cha social media iyi chifukwa cha ma TVs inu makhulupirira kuti anthu amene wawa akamba zindizona komando ukuza ndina kuti mupite muona kuti even anthu aja samafuna kupha iye amafuna kuphanda anthu akwa omwewo azibana zinzake zitambirizi muzizibona kai usabusana ziyankhule kumana kuti anthu amene ndabwino mapanga support nkhondo sungapanga support nkhondo munthu abwino bwino munthu mako muli bwino mwina make ndiwe satana mwina ukoza wapanga support nkhondo koma ngati uli munthu wabwino bwino nkhondo sungapanga support nkhondo ndo zakuyika